Byenveni. Ozordi pour nou topik konversasyon, pour ki dan spor, sirtou dan laboks, ou bezwen en dimoun ase familye avek en ansyen bokser, Hensel Larue. Alor, sa se li ki nou envite ozordi bomaten dan topik konversasyon. Hensel, bonzour, konman sa va? Bonzour, byen, mersi. Lasante, mannyer i ete? Lasante, byen, mersi. Pa per bann viris korona ki pe pase? Non, non, non. Kontrer, mon kontan. Mon apresye sa sitiasyon ki'n arive out of corona. Petet limanite i ava servi sa sitiasyon korona pour zot kriy lo Bondye en pe, akoz letan ou pe gete, mon war li dan splander. E dan lani, mon remersye Jude Gedeon, travay ki i pe fer. Menm si ler mon get li, pa dan sa sit kot i ti sipoze ete, mon get li, i sipoze dan sit pli o, me a sitiasyon korona, Bondye pe fer en travay dan lavi pour montre li akoz Bondye i kontan li azonm. Mon apresye li en kantite, mon pe mazin li en kantite dan lapriyer, mon konnen bokou dimoun pe priy bokou pour li. So, i lo bon semen. Annou kontinyen. OK, Hensel, mon rapel ou, letan mon ti ankor en zournalis sports, dan laboks, konmsi koze pe tir bann lenerzi an plis lo oponan. Petet rakont nou ki'n arive avek ou karyer dan laboks, kwa, ou nepli en bokser, ou ti osi, a serten moman, pe antrenn en lekip Takamaka, si mon pa tronpe, ki'n arive, eski ou'n fini met tou sa la ater? Pour dir ou fransman, Barbara, mon kontan laboks en kantite. En kantite. E menm dezir mon leker, mon ti a kontan. E bokou manrmay, bokou bann paran, menm i annan bann damoun Anse Royale, bokou bann MNA Takamaka, tou la in demann mwan pour mon vin train bann manrmay. Me selman i en pe difisil pour mwan, letan la, ki mannyer mon sitiasyon kot mon travay. E letan ou pe gete la, mon dan en lot laliny osi, Barbara. Konmsi letan ou pe gete mon, en lot letap lavi, mon en lot letap lavi. Akoz i annan letan pour tou keksoz dan lavi. La mon pe get mwan, mon dan en leta Zezi la, mon. Konmsi mon lavi, mon dan en leta Bondye la, mon. Ou'n transforme, prezan ou pe fer travay Bondye. Amen, amen. Akoz ou still kapab fer li, letan ou al fer ou laboks, partaz bann bon moral ek bann zanfan, akoz nou konnen petet i annan zot ki dan semen, napa, konnen net zot i perdi koumsa, petet atraver ou klib ou anmas zot, ou met bann moral dan zot, ou pe mazin petet dan sa direksyon. Mon ti'n plan, annefe mon ti'n koz avek head teacher lekol Takamaka, i ti'n donn mwan laprouvasyon pour nou zwenn, pour nou koze. Me letan mon pe gete mon letan, mon pe travay konman en foreman avek Steward Company, en konpannyen ki vreman efektiv. E mon vreman satisfe, mon kontan mon louvraz. E ou pe vwar ou la, konmsi la, ou kouraz, ou pe vwar ou larzan, konmsi ou satisfe, konmsi ou kapab dir. E letan ou pe gete, mon fini travay 5 er. Prezan mon pe drive ziska Takamaka, by the time ariv Takamaka, 6 er. Me selman si ti annan en dimoun, petet parey federasyon ti kapab ed mwan, konmsi dan parey, mon ti kapab met sa dimoun la, letan mwan mon kapab, mon annan letan. So mon ti kapab vin konman en sipor. Akoz mon kontan laboks, e de plis, letan ou pe gete, letan mon'n sorti prizon, mon Takamaka, ler mon gete mon eta zenn in deteryore, ou kapab dir konmsi. So mon donn Bondye laglwar ki bann zenn ki mon'n ede, ou kapab dir, ki'n dan laboks ek mwan letan ti ankor pe lekol, mon pe get zot laplipar zot dan en travay, zot dan en lanplwa. Savedir montre ou pour dir ki lenpak mon ti pe kree dan distrik. So, mon ti a kontan, pour dir ou fransman, mon ti a kontan ede, be pour le moman i pa pe permet. Pour le moman i pa pe permet mwan, yes, yes, yes. Be Hensel, sou dapre ki ou'n en non ase popiler dan laboks, mon krwar ou'n al en de konpetisyon enternasyonal tou pour Sesel? Mon al train enternasyonal, Larisi. Mon ti coach sa letan. Mon ti antrene. Wi, be apre ou'n al fini end up prizon, ki'n arive petet? Ki kote lavi in anmenn ou, ki ou'n fini, ou'n vwar ou apre en zonm ki ti pe debrouye, pour al end up dan prizon? Barbara, pour dir ou fransman, prizon in en paz dan mon lavi, enn, ki'n pli fer mal, dezyenmman, ki'n pli enteresan, trwazyenmman, ki'n pli challenging, konmsi. So, pour dir ou fransman, mon amazed, mon grateful, mon lavi dan prizon. Malgre ler mon get mwan, sa case ki mon'n kondannen dan prizon, mon pa sipoze kondannen mwan. Me selman in ariv mon'n kondannen, ler mon get li la, mon'n kondannen pour laglwar Bondye mwan. Konmsi ou dir mon pa sipoze kondannen kwa? Konmsi en fot ki ou pa'n komet oubyen petet ou la, ou pe koz Bondye, mon mazinen ou bezwen pe konfes realite, laverite, ou pa pou kapab vin koz lalang. Konmsi ou krwar ou pe dir ou pa ti koupab dan sa case, kwa? Get mwan, Barbara. Mon'n fer en ta lerer dan mon lavi, mwan. Mon en zonm ki'n viv dezord. Dezord, ou kapab dir. Pour mwan, dezord ti form par my life. Mon kapab dir mon'n viv parey en lisyen, mwan. Non, pa servi non msye. Mon kapab dir, akoz koumsa mon ti ete. Konmsi ou dir mon ti kontan bokou madanm. Yes, sa ti mon lifestyle. OK, so mon, ou konnen letan ou dan fernwar, ou pa ganny konpran lalimyer. So pour fernwar, it is well konmsi. I gou enjoy li ou. Me so mon pa pe ganny konpran. Konmsi dir mwan, an menm tan, ti annan trwa, kat partner. Manman, 13 alafwa. 13? Yes. 13? Yes. Pardon? Yes. Si mon, konmsi, like, pour mwan, konmsi ou'n dan field ou, ou'n dan area, konmsi, pour ou, i something good li. Ou konpran mwan, i like, konmsi ou pe sanze. Me sa 13, ou kontan zot tou le 13, oubyen zis enjoyment? I annan ki ou kontan, be selman, i annan i pour enjoyment, konmsi. Akoz, ou konnen letan ou pe gete lavi la. Se sa, pa zis mwan ki koumsa, ozordi, en ta mon bann zanmi dan la kalite lavi. Zonm ozordi, li, zot pe viv dan la kalite latmosfer. Lemonn, fanm, zonm, zot pe viv en lavi larz konmsi. Me mwan, mon praise God ki Bondye in apel mwan konmsi, in tir mwan dan fernwar konmsi, in montre mwan lalimyer. Mon donn Bondye laglwar pour sa. E bann mistake ki mon'n fer lepase, i pa dezir mon leker pour mon repete. So, mon grateful, la, mon dir ou, prizon la, Bondye in servi sa sitiasyon, malgre konmsi letan ou pe gete la, sa case ki mon'n ganny akize of la, mon pa merit kondannen mwan. Someone else ki merit ganny kondannen pour sa case ki mon'n ganny akize. Me dir ou pa ti koupab pour sa ki'n arive? Ler mon get li, mon pa ti koupab, mwan. Ler ou get li oubyen realite la? An realite, mon pa ti koupab pour sa case ki'n akiz mwan of. Ki sa case ki mon'n reponn devan lakour, ki sa fiy in akiz mwan of la. OK, madanm, en legzanp, mon eksplik ou la, nou pe koz larealite la. Pa nonm non personn, en? Of course, of course. En fiy in akiz mwan pour mon rape li konmsi. Pa mwan ki ti rape sa fiy. Sa fiy ti ganny rape li. Pa mwan ki'n rape sa fiy. But yet again la, letan mwan mon'n zwenn sa fiy la, fiy in fini ganny rape. So, prezan, tou keksoz letan ou pe gete la, in met lo mwan konmsi. So, sa ki mon dir ou. Mon dir Bondye mersi. Sa in arive avek mwan konmsi. Konmsi, out of sa la, mon'n dan prizon mwan. Prezan dan prizon la, annefe, mon konmans konn Bondye avan mon al dan prizon. Prezan Bondye la, in servi sa sitiasyon ki lennmi in atake anver mon lavi la. In servi sa sitiasyon pour mon fer en travay dan prizon. Anmenmtan, en travay avek sa bann boug ki ti deza dan prizon, ki right now dan prizon, ki zot annan en ta respe pour mwan. By the way, mon dir zot tou bonzour. En bonzour spesyal pour zot, ek bann dimoun ki dan lakour, ki pe ekoute, en bonzour spesyal pour mon bann frer, mon bann ser ki dan prizon, enkli lotorite. Konmsi, ler ou pe gete, konmsi, mon'n fer en ta travay pour zot. Menm i annan dimoun ozordi ki pe remersi mwan letan zot deor. Menm i annan paran, ozordi en dimoun pe zwenn mwan, en ex-inmate pe zwenn mwan, pe dir ek mwan koumsa, pe dir, annefe zot tou dir mwan paster. Konmsi pe dir mwan paster, mersi, konmsi pour sa disip. Paster la, konbyen la la? Annefe zot ti donn mwan sa non paster dan prizon, akoz mon ti preach dan prizon. OK, avan ler ou ti al preach dan prizon, konmsi rakont nou sa premye zour ki, dizon, ou ganny, konmsi koze trouve guilty, santans ganny pase lo ou, handcuff ou, ou pe al dan prizon. Ki ti en pti pe ou reaksyon, ou lemosyon la? Partaz avek nou. Kestyonn Bondye, papa. Kestyonn Bondye. Kestyonn Bondye. Akoz ou? Ya, akoz, ou konnen, for so long, mon'n viv mon lavi lese fer. Like, eran. Eran, konmsi. Like, 30 an, mon deside pour mon donn mon lavi Zezi, konmsi. OK? Prezan, finalman, 2011, mon deside pour mon donn mon lavi Zezi. Prezan, like, 2012, mon ganny akize, 2006, gard i call mwan, i dir mwan, 6 mwan pase, en fiy in vin kot zot la ozordi, ya, in vin kot zot la ozordi, i dir, 6 mwan pase, mwan mon ti rape li konmsi. Like, 6 mwan pase, mon ti rape li. It is fine. OK, vey sa. Konmsi, mon'n konmans en pa avek Bondye konmsi. Prezan, all along la, mon'n depan lo Bondye pour anmenn lazistis mwan. Konmsi pour anmenn sa guilty person konmsi. Mon'n depan lo Bondye konmsi dan lani mwan. Me letan i pa'n arive prezan ou ki pe al prizon. Ki ti, ou dir mwan ou ti pe kestyonn Bondye, ou ti bitter, oubyen ou ti dir, OK, petet i annan rezon pour tou sa la. Non, pour dir fransman, from day one la, in tap mwan li. Day one in tap mwan akoz mon annan lafwa konmsi mon depan antyerman pour dir Bondye pour anmenn lazistis mwan. Konmsi mon believe pour dir Bondye pour anmenn sa zonm ki ti fer sa. Konmsi ou pou sorti dan sa case. Ya, sanmenm sa. Me prezan i pa'n anmennen li. So letan i pa'n anmennen la, parey mon ti ganny en konversasyon avek Msye Adeline konmsi. Annefe, menm avan, ler mon sorti dan prizon, nou zwenn li mwan, li ki ti mon ziz. I dir mwan koumsa, konmsi in tande pour dir mon pe fer en bon travay dan prizon. Konmsi nou'n koz la koze. Me so prezan mon fer li ganny konpran, mon dir li, be, pa mwan ki ti rape sa fiy. Prezan li pe met, konnen, sanmenm sa ki mon dir ou, konmsi, ler ou pe gete konmsi, in so much pour mon take it konmsi. Be yet again la, letan mon ariv dan prizon la. Wi, letan premye zour ki ou met ou lipye prizon, ok, ou dir mwan letan ou'n ganny ou santans, ou pe ganny met dan minot, well, mon temwanny, bann dimoun ki pe mont prizon koumsa, pour mwan, konman dimoun ki pe temwanny, ti fer mal. Konmsi ou pe zis santi la, se en liberte ki pe ganny perdi. Ou santi soufrans sa dimoun, ou pou plere avek sa dimoun, me pa ou ki pe al viv sa, dan sa sitiasyon, se sa dimoun. Petet letan ou pe antre prizon la, ou pe get sa landrwa, lefet ki annan en landrwa ki, ou konnen, i pa gou. Letan nou deor, nou viv en lavi dezord, nou konnen pour dir annan prizon, i annan bokou nou, nou pran keksoz for granted, be ki fer, mon a fini prizon, ler ou ariv kot sa prizon, ou pa pou zanmen anvi dir ou a fini prizon. Mon mazinen ou'n bezwen pas parey. Petet ki ti ou reaksyon, ou pe antre, pe ganny, konmdir koze, pe ganny screen, pe antre dan ou sel. Rakont nou en pti pe sa. Si ou kapab zis rapel nou bann moman. Yes, of course, mon mazinen. Bon, mon ti en boug ki hardcore, mon en boug jihad, mon. Mon en war, konmsi mon en boug ki'n willing for, konmsi mon kalite lavi. Konmsi ki en jihad, ou kapab fer nenport kwa. Nenport kwa. Gro leker. Ya, ya, ya. Konmsi, si sitiasyon i grav la, mon willing pour take it, mon. Si ou dir mwan en kouto la, nou pou servi en kouto, mon pou servi en kouto ek mwan osi, mon. Si ou pou servi lanmen, mon pou servi lanmen ek mwan. Konmsi mon ti en war, mon willing to war, mon prepare pour war, mon. A letan. Be so, parfwa Bondye i servi ou bann gift ki ou annan la. Konmsi i train ou, i prepar ou. Deplis mon dan larme. Dezyenmman, mon deza 16 an Lelong. So, mon konpran tou sa la. Bondye in prepar mwan dan tou sa area li. Akoz i ti konnen pour dir mon pe al dan prizon a sa letan. So, ki'n fer, in train mwan, in prepar mwan pour sa leta. So, ki mannyer ti ete walking in the prison? Yeah. So, i ti fer mal, mon plere pour dir ou fransman. Letan sa ziz ti kondann mwan, ler mon mont dan prizon, ler mon monte, konmsi mon pe get latmosfer, konmsi mon fini kondisyonn mon lespri. In fini la, arive. So, mon bezwen face larealite konmsi. So, en keksoz ki mon apresye konmsi, ler ou pe gete la, ti annan en ser ti dir mwan en parol, zanmen mon oubliye konmsi. I dir ek mwan koumsa, Sister Georgette sa. I dir mwan letan Prezidan Michel i anvoy en zonm lanbasad Lanmerik la. I dir mwan koumsa, pa letan sa zonm i ariv Lanmerik ki i pou al rod lotel, i pou al rod transpor, taksi. I dir mwan, letan sa zonm i ariv Lanmerik, tou keksoz in fini prepare pour li. Mon pa ti ganny konpran li, mon. Letan mon al dan prizon ki mon ganny konpran a revelasyon konmsi. So, ler mon al dan prizon, tou keksoz ti'n fini aranze pour mwan. Bondye ti'n fini prepar tou keksoz pour mwan. Kot mon ti pe al reste, e i annan en boug, a letan prizon ti plen, vreman plen. Mon ti pe reste dan en landrwa kot i met bann landrwa, bann boug ki fer pinisyon. So, mon ti konfortab dan landrwa, mon ti anvi, zot ti anvi tir mwan, zot dir non, mon oke la. Finalman, en boug in vin sers mwan. Akoz kaso ti plen, boug pe ganny large dan kaso. So, mon al reste dan kaso, a boug i pran trwa dimoun dan kaso, ki ti, i pa konvenab pour mwan, i tro pti konmsi. Sanmenm sa ki ou war, parfwa i allow bann keksoz, bann zonm pour fer bann, ou konnen? So, i pa, pour mwan, trwa zonm dan en sel koumsa grander, ou napa lespas. So, pour mwan, i pa konvenab. Mon ekspekte Msye St Ange ek son lasazes, i kapab travay lo la. Mon believe akoz i en zonm entelizan, so mon believe i kapab fer en travay lo la. So, sanmenm sa ki mon pe dir ou. Konmsi, tou keksoz ti'n fini. A boug li, i ti annan tou keksoz dan prizon li. Kevin Figaro i apele a boug. Ah, sorry. Sorry. So, Bondye ti'n fini met li la pour li ed mwan, ou kapab dir, dan tou splander. Apre nou, mwan osi mon ganny travay, mon travay. Mon ti ansarz bann kondannen dan prizon. Mon ti pe travay dan en konpannyen IPHS, ki mon ti pe ganny mwan very good salary. Annefe, mon saler, get sa konmsi, parfwa letan keksoz i, dimoun i pans i pe fer ou en ditor la, i tant pour fer ou en dibyen. E dan prizon, mon ki ti ansarz, Msye Tirant, Maxime Tirant ti apwent mwan konman lider pour bann sa group travay IPHS, e mon ti serye ek sa bann manrmay. Konmsi ti la dan prizon, ou'n settle sa. Yes. Apre la, ou'n ganny sa bann lezot bann dimoun ki al travay deor. Amen, praise God. E sa in vin en lavantaz pour mwan. Akoz in vin en lavantaz? Akoz sa i en keksoz ki Bondye ti'n anmase. Prezan, out of sa la, Bondye in servi mwan pour mwan ed sa bann manrmay mwan. Akoz mon ki ti ansarz zot. E mon ti disiplin zot mwan. Mon ti fer sir tou dimoun la, bomaten, ou pe raze pour al travay. Si ou pa pe raze, ou pa pe ale travay, ou pa pe sorti dan baro. So, mon ti annan en relasyon pros avek sa bann gard. E sa bann gard ti annan en ta respe pour mwan. E mwan osi, mon ti annan en ta respe pour zot. So, nou ti annan korperasyon konmsi. Ki, si sa boug pa ankor raze, mon dir ek sa gard pa bezwen met li deor. I fodre i raze, apre i ava vini. So, bann boug ti, bomaten, mon fer zot line up parey solda, mon pa'n tret zot parey prizonnyen, annefe, mon. Tou kou mon dir zot konmsi, bann la, nou pa bann prizonnyen, non. Mon tret zot parey mon bann solda, mon. So, mon ti disiplin zot dan laliny solda konmsi. E sa, Barbara, mon pou dir ou fransman, en keksoz ou pou soke. Ti annan bann boug ki ti hardcore. Mazinen mon pe koze, nou pe deal ek bann boug ki bandi. Pour kapab disiplin, pran kontrol en boug bandi, fodre ou pa ou tousel. E mon donn Bondye laglwar pour sa, ki mon'n kapab pran kontrol lo sa bann boug total, en. Sa bann boug ti annan kalite, en boug pe al pise, pe al dan kabinen, i pe demann mon permisyon. Ou pe ganny konpran mwan, nou pe travay anba lo bato, akoz mon ti strik ek zot. En boug pe al dan kabinen, i pe demann mwan, paster, mon kapab al dan kabinen. Se sa ki mon pe dir ou, mon ti pe disiplin zot konmsi. I pa en keksoz ki, akoz ti annan en ta threat konmsi. Like, zot kapab sove. So ki nou fer, konmsi mon ti strik avek zot. E sa bann gard ti vreman siport mwan, ou kapab dir konmsi dan sa laliny, konmsi pour mon kapab ed sa bann manrmay konmsi. E i ti marse, en. Mon dir Msye St-Cyran mersi, anliny avek sa, akoz lo sa por, get sa. Ki in arive ek bann dimoun ki ou ti pe esey disipline, i annan zot ki'n sorti, eski zot in retourn dan lavi, dan lasosyete pli byen ki zanmen, oubyen zot in retourn back dan zot ansyen konportman? Barbara, Zezi dir en parol konmsi, i dir ou en soley semen, i annan i tonm dan bon later, i pouse, i annan i tonm dan move later, i annan i tonm lo ros. So, mon'n fer mon bout mon. E sa ki'n pran, in pran. E mon praise God pour en kantite zot, ozordi, mon pe zwenn zot lo semen, zot pe dir mwan mersi, e mon donn Bondye laglwar pour sa. Mon war sa sanzman dan zot. E mon pou dir ou en keksoz ki ou pou kapab, lately ki'n arive, mon pa pou nonm son non, sa garson. Mon ti pe byen kantite, e anfet i ti kontan mwan, i ti very close avek mwan, i ti konmsi ti parey mon, konmsi mon ti kontan li en kantite. Parey en frer. Parey en piti, ler ou pe gete. Mon ti ed li en kantite. E resaman, i dan en sitiasyon, en aksidan. Anfet, i pa'n dan sa aksidan li. I ti pe al, i ti dan sa transpor. Me selman, i ti kapab dan aksidan, perdi son lavi. Me selman keksoz ki mon kontan, letan enn mon ansyen ti zak i call mwan, i call mwan, i dir mwan, i tande sa garson mor. So mon fini soke. Prezan deswit mon pe rod kontak, mon call li. Ou konnen ki premye parol i dir mwan sa boug ler mon call li? I dir mwan, paster, mon pwisan parey ou mon. Ou ki'n train mwan, mon debarke dan transpor. I vedir mon te ou dir, sa ki mon'n plante dan sa zonm la, in ed li ozordi, ti'n kapab perdi son lavi. Vedir, konmdir koze, in swiv en pti pe parol Bondye. Amen to that. So, in ganny sa lagras ki pa merite, but yet in ganny sa lagras. Be lagras, i pa a la lezer sa. Ou bezwen servi sa lagras byen akoz ou ganny en sans ozordi, demen ou kapab pa ganny sa sans ki ou'n gannyen. Ou konpran mwan, Barbara? I serye bann keksoz. I vreman serye. Bon, en dimoun la ki'n text mwan, i dir mwan, bonzour, Barbara. Be sa msye bezwen annan bokou zanfan, se demann li. E i pe donn lanmen son lezot, ou annan bokou zanfan, Hansel? Anefe, pour dir ou fransman, mon tande mon annan set mwan. Ou tande? Wi. Konmsi mon napa set pour dir ou fransman, mon pa konnen, I don't know. But sa ki... Ou pa krwar i ler pour al fer rekonsilyasyon avek petet sa bann ki ou krwar ou zot paran, zot papa? In terms of rekonsilyasyon, mon kontan ou demann mwan kestyon. Praise God, konmsi. Mon zanfan ki mon annan, Barbara, konmsi, parey mon pe dir ou, mon neglizans dan mon lavi, mon. Mon neglizans, konmsi mon pa'n care, konmsi mon lavi ki mon viv. E sa ki mon fer, paran mon zanfan ti vreman, like, alekar avek mwan. Ler mon fini akonpli misyon Bondye dan prizon, ler mon ganny large dan prizon, mon premye fiy, son manman, i rekonsilye avek mwan. I annan 13 an la. Zot in retourn ansanm? Non, non, nou pa'n retourn ansanm, li. Konmsi nou rekonsilye dan konteks ki mon ganny latansyon, lanmour mon zanfan. So nou pe get along so well avek li. Anefe, mon sipoze al pran li la, but travay, mon ganny travay, mon bezwen al travay, so. Konbyen lannen ou'n pase dan prizon? Anefe, mon sipoze fer 4 an 8 mwan, mon. Me mon'n fer 3 an 9 mwan. Faver Bondye ankor lo mon lavi ki mon pa'n fini a letan ki mon sipoze kondannen. Vreman. Be dan prizon, sirtou mon tann poze nou konnen i annan bokou drog, en pti pe, a serten moman ti vreman en pti pe difisil dan prizon. Ki ou'n kapab tenir bann tantasyon pa tonm dan lenfliyans drog? Barbara, mon pou dir en keksoz, mon, dan prizon la, mon get li en kingdom Satan, mon. Mon get li koman, i annan dimoun konmsi ki sik lenerzi dan prizon. Se menm sa ki ou war en boug, avan ler mon, konmsi pour mon reponn ou kestyon la, mon bezwen al dan laliny pour mon montre ou en keksoz konmsi. I annan dimoun ki sik zot lenerzi from prizon konmsi, dan spiritual realm konmsi. E mon Bondye in montre mwan sa konmsi, in train mwan dan sa bann field konmsi, ki mon deal avek konmsi dan non Zezi. So, ki arive, sa tantasyon i la, i for prezan. Se menm sa ki ou war en boug la, koman i ganny large ozordi la. Ler ou war 2 semenn pli tar, 3 semenn pli tar, 1 mwan pli tar, 2 mwan pli tar, 4 mwan pli tar la, i retourn dan prizon. Akoz sa latmosfer, sa lenerzi dan prizon, i en kingdom Satan, mon apel li mwan. Mon get li dan spiritual realm, dan context mwan. En bon pe dimoun Sesel, zot konnen, zot dan bann realm zot. Be sa Zezi pou deal avek zot sa. Se sa ki mon pe dir ou. Be sa bann dimoun ki dan prizon, zot napa knowledge of sa zot. Be mwan letan mon vin dan prizon la, Bondye in montre mwan sa. E mon ansenny plizyer zot dan context konmsi. Mon fer zot ganny konpran, se sa ki ou tou, ler zot kit dan prizon la, pa kit Zezi dan prizon. Ki zot, mon pe ansenny zot. Al ek Zezi deor. Be i annan ki context zot ki'n kit fer, zot in kite, zot in ariv deor la, zot in bliy Zezi. So zot in monte desann dan prizon. Se sa ki mon pe dir ou, tantasyon i annan. Konmsi spirityalite ki pou ed ou kapab dir, mon sanz mon lavi, mon pa anvi al ankor prizon. Praise God to that. Lo ou menm, ou pa pou kapab detase avek sa bann lenfliyans, ou pou war ou pe antre sorti konmsi ou lakaz menm prizon. Yes, yes. Praise God to that. Wi, akoz menm mwan, mon pa'n zanmen fim drog mwan. Annefe, mon share en pti keksoz in terms of sa. Avan mon vin dan prizon, mon ganny en case prizon. Get sa, en. En boug pe set mwan avek drog. NDA avek en boug Takamaka, pa pou nonm son non. OK, annou pa al ladan. Non, konmsi, ou konpran mwan? Se sa ki mon pe dir ou. Mon pa'n zanmen konn drog mwan. Be pa'n pase dan prizon, pa'n war? Barbara, pour mwan, onnetman, pour reponn ou kestyon, tou dimoun i konnen, i annan, napa en prizon o monn ki napa drog dan prizon. But yet again, lotorite i sey son maximum, akoz mon apresye, mon pou dir fransman, travay ki Sergeant Norris pe fer avek son lekip, konmsi bann lenspekter andan, tousala, konmsi mon war akoz mon travay ek zot, mon, ler ou pe gete, ki mon dan prizon la, somehow mon travay avek zot akoz zot in kestyonn mwan ta kestyon. Ou konpran mwan? So, ki mon fer, se ki, dan konteks si mon sey as much ki mon kapab, konmsi pour mon ed zot dan fason ki mon kapab, in terms of sa. But yet again, Ou menm ou pa'n zanmen ganny tante? Mon'n ganny tante. Ou'n teste? Non, non, mon pa'n teste. Tantasyon in vini. Tantasyon in vin pour mwan. En boug in vin kot mwan, i dir mwan, "Paster, lotorite i trust ou, bann pa pou fouy lo ou, pa pou get ou." Konmsi mon tek en pe drog pour mwan, konmsi. En boug in vin dir mwan sa. Konmsi, konnen, en boug in dir mwan, "Be akoz ou pa vann, konmsi, bann i trust ou." A non. Se sa ki mon dir ou, tantasyon pou vini, li bezwen vini, normal. Si tantasyon pa vini, savedir ou pa lo right track. But yet again la, ou ki konnen pour fer, ki ou pou fer avek tantasyon. Mon donn Bondye laglwar ki mon'n pas mon tes, mon'n deal avek tantasyon dan splander kot ozordi mon pa'n zanmen. Be letan ki ou'n pas 3 an dan prizon, ki mannyer ou war bann progranm reform ki pe annan dan prizon? Eski ou santi, konmdir, i dan bon direksyon, bann dimoun ki vreman bezwen pe servi sa bann progranm reform oubyen pour zot lavi napa nanryen, mon fer sa, mon retourn la menm, konmsi zot napa en laklerte, en vizyon dan zot lavi, ki mannyer ou war ou? A, mon kontan kestyon. Ou a dir konmsi nou pe kominike, mon kontan kestyon. An lyen avek sa, in terms of program. Mon mazinen konmsi, way back, konmsi Cyril la avek Msye Maxime Tirant, konmsi ti konmans sa program, konmsi ti fantastik, konmsi, fantastik. La, Michel sa, in kontinyen dan laliny menm konmsi. Program i fantastik li. But yet again la, sa endividi konmsi ki i depan lo sa endividi. Prizon pe donn ou en sans, Msye St Ange li pe donn ou en sans in terms of sa program. Michel sa pe donn ou en sans in terms of sa program. Konmsi pour sanz ou lavi, la, i la. Pour met sa bann move keksoz deryer e move on en lot lavi. Prezan i depan lo ou. Ou konpran mwan? I depan lo ou endividyelman pour take it. But an lyen avek sa program, mon pou share en pti keksoz la. Letan mon dan sa program, konmsi mon pou koz ek ou dan konpannyen ki mon travay. Mon pou briefly koz ek ou ladan. Konmsi, mon pa konnen si bann lezot program, zot in face menm sitiasyon ki nou, nou'n face kot IPHS, en. I pa'n fasil. Pa'n fasil. Ou konnen akoz i pa'n fasil? Ou konnen, ou prizonnyen ou. Ou prizonnyen ou, konmsi ou pe vin travay dan konpannyen, serten dimoun konmsi pou tret ou en mannyer. E mon pou dir ou fransman, konmsi mon tir mon sapo avek Ti Zak. Management. Pa totalman management, so mon pou brief en pti gin ladan. Konmsi pour mon, ki bann lezot konpannyen konmsi, ou bann lezot program konmsi kapab ganny konpran ki bann kondannen i go through dan bann program ki zot al fer deor dan bann konpannyen. So, ki'n arive? Ler mon pe gete konmsi, parey dan konpannyen kot mon ete konmsi, mon tir mon sapo avek Ti Zak konmsi, nou en kantite avek Alain, apre ti annan Jean Pascal, nou manager. Ler nou pe gete konmsi, kot nou sipoze ganny sa led, kot HR la, nou pa'n gannyen konmsi. Ler ou pe gete konmsi, plis Ler ou pe gete la, konmsi nou'n ganny servi dan en konteks nou. E nou ti so good at sa travay. Ki zot ti fer? Nou ti pe debark bann pwason. E out of sa, mon ganny en promosyon ladan mwan. So mon ti konmans supervise debarkman pwason konmsi lo bato mwan. E mon pou dir ou fransman, konmsi dan prizon, telman konmsi mon profesyonnel dan travay, telman mon very good dan travay, lagras Bondye avek mwan, pouvwar Bondye avek mwan. Bann lenspekter Espanyol la, zot tou letan zot pe antre ek zot bato la, zot pe demann mwan avek mon lekip pour vin lo zot bato. Savedir mon pou dir, prizon, amen. Nou'n etabli en, prezan get sa, en, konmsi, in terms of sa, parey mon pe dir ou konmsi, nou'n fer en lafors dan sa por. Dan lakonpannyen, nou'n en lafors ekstraordiner, konmsi. But, get sa, konmsi, malgre sa, nou dan prizon, nou pe pey taks. Konmsi, OK, OK. Be, ou, from ou leksperyans ki ou'n gannyen, ou travay kot IPHS konmela ankor? Non, non, mon en lot landrwa, ou pe anploye. Be, i annan bokou konsern, par egzanp, mwan, mon'n sey rod kontak avek plizyer bann ansyen prizonnyen, menm bann madanm pour zot vin dan progranm, partaz en pti pe leksperyans. Akoz nou tou nou aprann par nou fot dan lavi. Nou pa kapab asize akoz ou'n dan prizon pour mwan dir, pour dir, in fini pour ou, napa nanryen. Petet mwan osi, you never know, kwa ki Bondye i annan pour mwan dan lavi demen. So, nou anvi petet dimoun i reganny en lot lopinyon lo bann ansyen prizonnyen ki annan zot ki pare pour sanz zot lavi, reganny en louvraz. E i annan bokou zot, zot dir mwan, mon ti a kontan partisipe, me selman mon lafreyer, si mon dan louvraz demen, mon pa pou ganny anploye. Mon krwar sa i en gro problenm. Petet, ki mesaz ou ti ava pase deor? Parey mon dir, tou dimoun i fer fot, me nou tou nou bezwen manze. Amen, amen. Barbara, ou war sa bann boug dan prizon, zot bann bon dimoun, zot. Konmsi, en keksoz ki mon'n etidye avek sa bann zonm, zot bann bon dimoun, zot. Akoz, ler mon get zot la, konmsi, i annan boug dan prizon, ler ou get li konmsi, ki sa boug in fer konmsi pour li la? Konmsi ou kestyonn ou lekor, konmsi. But yet again la, sa drog konmsi ki'n, ler ou pe gete ki'n drag zot dan lane. Si en konpannyen i kapab pran mas en boug, e Bondye pran plezir dan bann keksoz koumsa. I ankadre sa piti, sa garson, whatsoever, sa madanm, i donn en travay, i ed li avek sa drog, ou pou ganny ou en bon travayer. Me eski ou krwar i egziste, sa petet pa le anploy bann ansyen prizonnyen? Non, i annan landrwa ki, mon konnen pour dir, Land Marine, STC, mon krwar, zot pe target dan bann lane, zot pe anploy bokou bann ex-inmates. E mon kontan, mon ti a kontan bann lezot lakonpannyen osi, i pran dan menm soulye, PUC, mon krwar, mon pa konnen si zot pe anploye, be selman i annan bann kondannen ki pe travay kot zot laba. Be selman mon mazinen pour dir, konman sa bann manrmay i ganny large, zot al, zot anploye, be IPHS osi pran li, be selman i pa anploye, petet i pran okazyon la, akoz ti sa ki i get nou bann manrmay, akoz i konnen nou kapab, konmsi, in terms of sa. Petet apard ou pe travay, ou dir mwan la, ou santi ou lavi en pe stab. What about sa bann 13 madanm ki ou'n met akote la? Ozordi konbyen madanm ou annan, ki mannyer ou pe viv ou lavi? Kestyon pour en sanpyon. Barbara, honestly, i pa fasil. Ou konnen akoz letan en voler pa vol dan lakaz kot napa larzan li. Lennmi pa target en zonm ki napa nanryen dan li, li. Ou konnen, lennmi target en zonm ki war i annan keksoz dan li. So ki fer, i servi ou bann keksoz ki ou ti kontan pour li kapab sey tir ou lo sa track. Tantasyon i vini. E ler konmsi demann mwan, Barbara, pour dir ou fransman, mon ti a kontan konmsi, now ki mon konn Bondye, dan splander, dan totalite ki mon konnen konmsi, level ki mon arive avek Bondye konmsi, mon kapab dir pour dir, mon ti a kontan Bondye i pran mwan la right now. Non. Konmsi petet lemonn i ankor bezwen ou, non? Wi, yes, ou annan en pwen la. Me selman ou konnen kwa? I dezir mon leker, i dir, Zezi dir en parol, i dir koumsa, "The flesh is willing, the spirit is willing, but the flesh is weak." So the flesh ki weak la, i lager ek ou li. So ou bezwen osi, napa en zonm Bondye ki pa pas dan test, dan challenge. So, i la, i normal, i persekisyon i la. No matter what. Ou prop frer ou bor ou, i pou persekit ou. So i normal sa. Bondye i montre ou sa, i donn ou lafors pour kouraz pour kapab take it. So, i vini tantasyon, in terms of bann lezot madanm, mon persevere. So far, mon pou dir ou fransman, I am on the right track. E mon pou kontinyen persevere, menm ek larm dan mon lizye. E ler ou al kot Bondye, ou al plere konmsi. Ou konpran mwan, konmsi, the desire konmsi of your flesh, konmsi, i sitan anvi manifeste konmsi. But yet again la, konmsi, akoz Paul i dir ou, konnen sa ki ou pe fer pa fer plezir Bondye. Amen. Akoz Paul i dir ou en parol li. Paul i dir ou koumsa, disiplin ou lekor. Ozordi lafason ki mon pe disiplin mon lekor, Barbara, Konmsi 25 sou, en malbar i donn mwan plis dan laboutik, mon pa pou pran. Mon a donn en legzanp ankor, parey dan mon travay. Dan mon travay, konmsi en boug i kapab vini donn mwan larzan, konmsi mon pa le pran. Ou konpran mwan? En gous, pa larzan, en gous. Ya, i vin met li dan konteks en gous. Mon pa oule pran. Konnen akoz mon pa le pran? Akoz mon per Bondye, konmsi. Mon pe try pour mon kapab reste dan laliny konmsi ki fer Bondye plezir. It is not easy, hein? Trust me, sorry, mon dir. It is not easy, but yet again, I am on the right track. Be la ki ou pe viv ou lavi deor, ou dir mwan ou stab la, ou relasyon avek sa dimoun ki ou avek. Mon konnen ou annan bann lezot koleg ki ankor dan prizon. Ki mesaz ou ti ava annan pour zot, pour zot pran sa letan ki zot dan prizon, reflesir en pti pe de zot lavi? Mon krwar dan prizon ou kapab, menm si ou laba ou dan en santans, ou kapab revwar ou lavi, replanifye kwa ki ou anvi letan ou sorti. It's not the end of the world. Petet i en letan kot Bondye in donn ou pour asize, pour reflesir e petet tras en nouvo semen. Ki mesaz ou ti ava annan petet pour bann koleg ki ankor dan prizon ozordi bomaten? Parfwa konmsi, pour dir fransman, konmsi mon donn en pti keksoz, telman konmsi mon kontan sa bann marmay konmsi, telman mon kontan zot konmsi. Mon, annefe, ya, mon bann frer. Dan Dimans avek dan Zedi, mon al prizon, al prese konmsi, avek zot konmsi. De Dimans dan en mwan, mon al prese avek zot konmsi. La nou'n stop because of corona. Be letan mon pa al travay dan lasemenn, dan Zedi, mon ale konmsi avek, mon avek en brother ki apel Brian Sinon, en zonm ki mon remersye li en kantite, en zonm ki, ou kapab dir mon'n war li plis, en frer dan legliz ki mon'n war li plis konmsi kot prizon dan mon lavi. Konmsi in siport mwan en kantite, sa zonm, Bondye pou bles li, sa zonm, akoz sa travay ki i pe fer i senser, e Bondye i pran plezir dan bann zonm koumsa. So, parey mon pe dir ou konmsi, in terms of bann zonm dan prizon konmsi, mon kontan zot en kantite, mon konnen pour dir sa moman ki zot ladan la, sa sitiasyon ki zot ladan, se, mon kontan servi sa legzanp, dan sa, mon kontan dir zot koumsa dan Splendor konmsi. Mon pa kontan dir dimoun swiv mwan, akoz mwan osi mon kapab fer lerer. Mon dir dimoun focus lo Zezi e swiv Zezi. Eski ou pou swiv Zezi la, i pou ed ou pour kapab take it, sa ki ou pe take dan prizon. Akoz enn dan prizon pa pou kapab fer li lo ou own. Akoz menm Lekritir i dir ou koumsa, ou le faver, baba, mon ti ganny faver dan lizye lotorite enkrwayab, mon. Akoz mon ti pe sers Zezi. Letan mon sers Zezi, si antandan i faver ou li, i faver ou, gard i faver ou dan Splendor ki menm zot, zot pa kapab bare. Zot pou faver ou because of sa pouvwar, konmsi ki ou pe sers Zezi, konmsi. So, mon'n ganny bokou faver. E sa bann boug dan prizon, konmsi zot pran sa dan Splendor pozitiv. E mwan, mon ti kontan dir prizon parey en lekol, mwan. Mon ti met mwan dan en lekol ki Zezi in anvoy mwan, enn, pour mon train, dezyenmman, pour mon ansennyen, trwazyenmman, pour li travay dan mwan, konmsi. Konmsi, al dan sa Splendor kot zot pe pran sa prizon pozitiv, build up ladan, e letan zot ava sorti, i annan en zonm la aktyelman ki pe koz parol Bondye, e nou apresye li en kantite, nou, konmsi nou, letan i ti Bois de Rose, mon ti al vizit li, nou ti al laba, nou al prese, so i la anler, i pe pres parol Bondye, i pe ankouraz zot, akoz i konn Bondye, i konnen, i pe pran sa sitiasyon pozitiv e i for sa zonm. So, ou war en zonm, get mwan, get en zonm ki ou kapab imite. Pa imit en boug ki ou war pour dir la i la en gangster. Akoz si ou imit en gangster, ou pou vin en gangster. E gangster, Zezi dir ou koumsa la, sa ki servi lepe, i mor par lepe. So si ou al dan gangster, ou pou lepe, so ou mor par lepe. So, imit en zonm ki ou konnen pour dir i annan pozitivite dan li, ki ou konnen pour dir sa, ou kapab, oubyen ou menm ou vin en legzanp pour lezot. Amen to that, yeah. So, as ki ou pou sorti, ou pou sorti en lot dimoun. So, sa i pou ed ou, e sa progranm ki pe fer, i, konmsi ou kapab dir, i edan pour ou kapab, akoz lotorite pe gete ou, pour kalifye dan progranm, so ou bezwen en bon mantalite. So sa, as ki ou pou annan sa bon mantalite, as ki ou pou prepar ou konmsi dan en fason ki ler dimoun i get ou, i war someone else, konmsi, so, i vin en semen pour ou. E letan ou sorti la, ou laport i ouver konmsi partou, konmsi. Bon, mon de teks la, i annan en dimoun demann ou ki larelizyon ou swiv oubyen ki kote ou ale, pour bann, ou sa. Apre, mon en dimoun i dir, ou zistwar i parey The Count of Monte Cristo. Dir ou get sa fim, si ou pa ankor gete, eski ou'n ganny sans dyalog avek sa fiy, rode akoz in akiz ou, eski in fer ekspre, ouswa li osi ti dan en staz konfizyon? OK, mon a reponn sa en dernyen. Si ou pa anvi komant lo la, ou kapab pa komant lo la, en, akoz petet nou pa anvi relev bann vye bout. Yeah, yeah, of course, of course. So, pour mwan sa fiy, mon pardonn li, mon. Akoz mon konnen pour dir i napa tor li. Sa ti bezwen arive dan mon lavi. Akoz si sa pa ti arive la, Bondye pa ti pou anmenn mwan lo sa level kot in anmenn mwan ozordi. So, Bondye in permet mwan pour mwan go through dan sa test, pour build mon lafwa, dezyenmman pour prepar mwan. So, sa fi napa tor ladan. I zis parey letan Satan ti touy Zezi konmsi. So, i pa ti konnen ki i pe al fer li, ler i ti pe al touy Zezi. Apre i ti ganny, ou konpran mwan? So, ki'n arive se ki, mon lavi dan prizon la, in ed mwan en kantite. Enn, dezyenmman, mon saler par mwan, Barbara, i ekselan pour en boug dan prizon. Savedir montre ou pour dir, ki mon'n dan sa prizon la, pour mwan, in oke. In oke, mon ti pe reste dan landrwa, premye kou mon ti dan sa mel blok, apre mon'n sanz, mon'n met mwan dan landrwa normal, so, everything pour mwan oke. Mon ti annan konfyans lotorite, e mon ti a kontan dan en splander konmsi ed sa bann boug dan prizon mwan. E apre en keksoz parey la, la dezyenm kestyon ki vin demann ki legliz mon ladan. Mon dan legliz Lapannkot, me selman pour le moman Takamaka, mon pe fer en servis Bible study dan Mardi avek dan Zedi, lapriyer. Annefe, mon pou al konmans Sanmdi la, akoz annan de bann dimoun aze pe demann mwan, bann dimoun vye, konmsi a laz, pe demann mwan, zot enterese, zot in, en keksoz ki mon apresye ek sa, Barbara, se ki ler ou lo right track avek Zezi la, ler ou'n akonpli misyon Zezi la, i ariv en moman dan ou lavi la, parey ou al rod larm pour sove, larm ki vin kot ou. Ou konpran mwan? E mon donn Bondye laglwar pour sa. Ki, konnen for so long konmsi mon'n worse mwan. E dimoun in dir en ta keksoz lo mwan. I annan dimoun menm dir mwan mon sorsye, mon evoke. So, Ou'n deza fer levokasyon? Barbara, pour dir fransman, Ou'n deza eseye? Akoz mon krwar ou dir mwan ou'n eseye, eski ou'n deza eseye sa enn la? Sa kestyon ou vreman reponn en ta parol la. Anyway, mon, vi ki nou pe honestly koze, so mon pou koze. Barbara, letan mon annan mon 24 an. Ler mon annan mon 24 an la, mon pe konmans, en keksoz i arise dan mon lavi. Mon pa ganny konpran kwa, en lafors, mon pa ganny konpran kwa mwan. So, mon'n konmans rod led partou mwan. Kot bann dimoun, konmsi kot bann zonm Bondye, mon'n al rod led partou konmsi, pour mon kapab ganny konpran ki pe arive avek mwan. Mon'n al war Msye Lapoule, annefe mon ti pe dan legliz katolik. Ah, mon nonm non, sorry. Prezan, in advice mwan, in anvoy mwan kot serten dimoun pour, serten zonm Bondye pour ed mwan. E bann dimoun in koz lalang avek mwan. So, mon pa'n ganny konpran kwa mwan, finalman. Finalman, mon... Pourtan, kote zonm lemonn. Wi, non, non, en zonm Bondye. Wi, letan zot tou, zot pa pe advise ou, prezan ou'n seek, konmsi kote ou'n sorti dan kot Bondye, prezan al dan lemonn la. Sanmenm sa. Prezan ou pe rod dan lot kingdom. Wi, prezan mon madanm, konnen avan en keksoz pe arive la, pe al arive la, mon fini war, mon fini ganny konpran kwa. So prezan i fatig mwan konmsi mon pa pe ganny, ou get en dimoun la, ou kapab war en ta keksoz ek sa dimoun. Prezan konmsi ou pa pe ganny konpran, ou napa dizernman pour kapab ganny konpran ki pe arive ek en sel kou konmsi. Si ou dir sa dimoun sa pe al arive la, sa pe al arive a. Prezan i, konnen mon pe rod led prezan. Prezan ki mon'n al fer, mon'n al kot en sorsye, honestly. Pour mon dir ou, pour mon al rod en led konmsi. Sa boug letan mon vin kot li, konnen ki dir ek mwan premye parol? I dir ek mwan koumsa la, dan mwan, mon annan pouvwar mwan, pour mon ver sa travay ki i pe fer. Prezan ler i dir mwan sa, prezan mon'n fini believe li mwan. Mon dir, be oke konmsi. Swa ou annan koud dibwa, ou get en kou lavi dimoun. Wi, prezan mon'n fini krwar, vre pouvwar ki dan mwan, i sa ki i pe dir mwan, i dir mwan i ava train mwan. Prezan mon dir, be oke, fine. Mon'n step dan, mon'n al dan pei sa dimoun, mon'n travel konmsi, pour mon al dan kingdom konmsi. So mon'n step dan kingdom, pour dir ou fransman. Mon'n step dan kingdom. Ler mon annan 30 an, something i al, sa ki ti arise. Se pandan de 24 ziska 30 an, mon'n dan sa deal, mon'n dan sa kingdom. Fer bann zafer levokasyon. Pour dir ou fransman, dan moman ki ou step dan kingdom Satan, ou fini antre dan levokasyon. Wi, konmsi se sa ou'n pratik tou sa la, ou? Mon pa'n pratike, se mon'n ladan. Ya, mon'n ladan, mon'n ladan. Pour dir ou fransman, mon'n konn zot. Ganny out of it sa. Barbara, i koute sa. I kout ou larm sa. Sanmenm sa ki dimoun pa pe ganny konpran. Zot dir en ta sorsye, en ta bonnonm dibwa, zot pa pe ganny konpran pour dir sa la. Zot pou peri. Zezi dir koumsa i napa plas pour wayonm, pour sorsye dan son wayonm. So, an lyen avek sa, mon pou dir en pti keksoz apre la. Konmsi zot tou sa bann dimoun zot travay avek lemonn fernwar, avek keksoz satanik. Napa en bonnonm dibwa. Menm si annan i dir koumsa i pa travay avek. Pa egziste sa, Barbara. Sanmenm sa dimoun pe deceive dimoun. Dimoun i lack of knowledge. Sanmenm sa ki Zezi dir koumsa son pep pe peri because of lack of knowledge. Zezi dir ou ava konn laverite, laverite ava fer ou lib. Ou konnen akoz mon'n konn laverite ozordi mwan? Akoz Bondye in permet mwan pour mon step dan zot kingdom, pour mon konn zot loperasyon. E Zezi tir mwan letan mon annan 30 an. Ler mon annan 30 an la, sa lafors ki mon ti santi 24 an la, i leve pli for prezan. Mon pa pe ganny konpran, i leve pli for prezan. Barbara, mon'n suffer. Ler tou sa bann konvenan ki mon ti'n fer la, i sorti dan mwan la. Konmsi, enkrwayab ki mannyer Bondye in fer sa konmsi. In lav mwan prezan. Prezan Bondye in lav mwan la. In netway mwan, in kas sa bann konvenan sal dan mon lavi la. Prezan Bondye in plant son gift dan mon lavi. Ler Bondye in plant son gift dan mon lavi la, prezan mon kapab dir mon happy, mon grateful akoz mon konnen pour dir la mon ganny konpran from day one, kwa ki ti arise avek mwan. So ki mon fer? Petet sa menm sa ki fer annan 13 madanm, zot tou ti atire, kwa, kot ti annan move lespri, non? Kestyon pour en sanpyon, papa, ou pe koz ek mwan la, ou. Pour dir ou fransman, se menm sa ki pe arive dan lemonn aktyelman. Baba, i annan lalimyer, i annan fernwar. The moment en zonm ki ou napa Zezi dan li la, i parey i dan prizon li, i dan fernwar li. Ou konpran mwan? So letan ou dan fernwar la, parey ozordi, OK, mon a demann en senp kestyon. Bann dimoun ki pe ekoute la, OK? Konbyen dimoun ozordi, konbyen zonm, fanm la ozordi, i kapab get zot msye dan lakour, oubyen zot madanm dan lakour, i dir, "Cheri, konmsi I love you, konmsi you are the only one in my life," konmsi. Konbyen zot ki kapab dir sa, sincerely, konmsi? I tre pe. Ou pe ganny konpran mwan, ou? Savedir montre ou how much konmsi nou dan fernwar, Satan pe travay. Ou ganny konpran mwan? Prezan get sa. En keksoz mon pe dir ou la in terms of Satan dan COVID-19, mon ava bref lo la. Vitman konmsi. Wi, akoz nou bezwen sum up la, isi nou pres 10 minit, ale. Amen, mon pa dan laliny. Baba, sa COVID-19 la, i le rezon li. But yet again la, Bondye la, in allow sa arive. Akoz? Because of COVID-19 la, akoz letan ou viv dan spiritual realm la, ou kapab war dan spiritual realm e war dan physical realm also. I pli bon koumsa. So, ou kapab war en ta keksoz. Ou konpran mwan? So, pese in minimize because of COVID-19. Ou ganny konpran mwan, dan lemonn ki'n arive. Lockdown, pa pe deplase, pa pe travay, koripsyon pa pe fer, diskotek in fermen, sa bann lespri bebet pa pe marse la. That much konmsi. So, vey sa prezan. Letan COVID-19 i fini la, Barbara, dimoun pou bezwen serye la. Akoz, mon pou dir en keksoz mwan. I pe ariv en letan kot nou pe al ladan la, kot i pou serye la. I pou annan bonnonm dibwa, konman mon pe dir ou la la. Zot pou forse kriy lo Zezi la. I annan bann boug ki pa pe donn Zezi sa ki Zezi merite la. Zot pou forse kriy lo Zezi la. I annan bann zonm ki zot pe dir zot pa believe dan Bondye la, zot pou forse kriy lo Bondye la. I annan bann zonm la, Barbara. Letan, konmsi letan ou pe gete konmsi ki Bondye pe al expose bann zonm ki vini dir ou koumsa li Bondye, li krwar dan Bondye, i annan son leskelet dan larmwar li. Bann lyon anba lapo mouton la, bann kabri anba lapo mouton la. Bondye pe al expose zot sa. Akoz la nou dan letan la. E vey sa. Zis witness sa ou, ou pou trouve apre ou menm ki pe al arive. OK, Handsome, mon pou dir ou mersi pour avek nou bomaten, akoz nou letan pe fini. Mon krwar ou'n pas bokou mesaz bomaten, sirtou pour bann koleg prizonnyen, e parey ou'n dir, bann dimoun ki nou lavi ankor an dezord, nou ankor annan en sans devan Bondye pour sanz nou lavi, bann ki pa krwar dan Bondye pour zot sanze, mesaz petet sorti kot ou. E mwan ki mon pou azoute lo la, mon ti ava petet kontan lefet ki mon'n ganny ou konman en ansyen prizonnyen ki'n ase for pour vin devan, ki petet bann landrwa travay, zot a rekonsider zot bann desizyon. Petet donn sa bann dimoun ki'n pas prizon en dezyenm sans pour zot refer zot lavi, akoz si nou met zot deor, dimoun i pou bloke, i pa pou zanmen war en solisyon dan son lavi, i kapab fer bann keksoz ki retourn back dan prizon. Alors, bann landrwa travay osi, mon krwar nou met travay pli pre avek lotorite prizon pour pran bann dimoun ki annan skill, ki kapab travay dan, from prizon pour reabilite zot dan zot louvraz. Mon pou dir ou mersi pour vini e pas en bon lazournen, ki Bondye beni ou. Mersi. Bondye beni ou osi, Bondye beni zot tou osi ki dan lakour, ki dan lakour. Mersi.